2020 bisibo sabrumni bisal majuri rimekano Ma-Pha o naithok sungsar yakari klangmani aboni ulo Simna constituency amsaini MLA Buchaoikha Deborma o cherai Khoroktham no jesuk saljora sakbaithani yakongbai bwsawi manya asuk saljora no naikini khlainani bagui kokrimani aboni bisingtino bisibrum jepro samong nango apronno thangui jesuk manthak chubasudi uitongo kokrimani bisingtino abakino fasalo tesa Haino hai rengnawo thangui chamung tei re-admission khlairika o cherai Khoroktham no Ini sabrum ebenezer school hapka tei tabuk sini bishal majuli terimika bongni hostel boro phai bongni chajak nai rok rifaika kai tini bongni te wesha final exam pai result rimani pore tini re-admission ni date logi jeng bongni re-admission rok tei hostel ni yearly mane bochoro je nangbai mani hostel fees tei jengai school fees rok bebak no tini ribaikha gai bor Khoroktham ni bisingo hostel chini ebenezer school committee ni je lupurok je adong rok borok no maya nangbai khoroksani borok fees naya abo laithangna bisiro bo sung borok no belekhin hambai mario taklai bo hambai mario tei thinango mari nai karon Khoroksani fees yearly pray 24,000 above phayo ge Khoroktham ni fees jung thik babe calculate khlake pray 74,100 phayo ge tini school committee ni chubamang manino jung tini bongni admission 32,600 jung ojaga tabuno fees ri pai phaidrop kabang lukurok no subawi tongo baksa 5,000 to 2,000 1,000 je monthly he borno subalai tongo ani Simnani tini Khoroksa adong je sebo khlainai baigita bo 5,000 rang rohorkas besini tebo colleagues rok tongo sini dara dasonji chongrok borbo bosoro 5,000 6,000 am haiken dio karon sungtang lukuni chubam nang ke sungbo jotono janani family tongo je mansak sung rilayo ngai thinango bos borbo tebori nai sing sajak sung oro maso 2 maso ekbar omo haike phayo Agartala ni simi o sabrum monu bonkulo phai sokainani tei thangai kipili no sokainani hingke gari bai phaikan sung sini minimum sung bo thok dawi mairok sawi thanan hingke prai 7 to 8,000 chini bo khoros nang alaga hingke abono mane sung borok je torui logui borok nijini yakmai basai mai sak nije kogri mane abo sung khlainu thangnai ang agi bosao MLA tongpan kuri phano sung bongni logio tongo bongni Ma-Pha kebo kuri bage sung bongno logi riwi tongo bongni result robo kaham nong baikha tabuk majuli tei bishal rimika bai bishal kg borok class 1 o kabaikha nursery kg 2 o tongmani taklai 1 kaka majuli class 4 o tongmani class 5 o kaka kamo haikene bongni result bo truk kaham ui tongo ro porinani poribesh robo belai kaham bongni miss rok bo oro class 1 o kabaikha nursery kg 2 o tongmani taklai 1 kaka majuli class 4 o tongmani class 5 o kaka kamo haikene bongni result bo truk kaham ui tongo oro porinani poribesh robo belai kaham bongni miss rok bo oro borno belekhin suba ui tongo last year ni je madhyamik ni result robo o ebenezer school ni belai kaham 36 jona exam rimani 36 jona no first division pass khaijak gabon bagi elakani o amsani lukurok bo bebak no o school no hamjagi tabuk or near about 600 ni high students pori tong ngai omono school committee rok no belai kheno hambai riwi kulpaya je omo heke o chinti prasa amchaibo te heke ka ham school tongmani bagi tini bishal
মাজুলি te rimika songboro porani sujuk mankha be thinango sung tebo omo haikeno bar bar phai tongnai joto lukurok no omono koinani musungo sung sudu borno simia sarati pro kabang ma amtui hai orphan tongo borno sung subawi sung omo haikeno boni logyo tongnai hambai